Hello viewers, apni khan sob ke etu notun video te welcome kuri ase. Aji moi apni khan ke thumbnail te dikhai dia nisna, thumbnail te sai kena apni khan sob bi jani thakibo koina hope kuri ase. Sabi, moi la background te apni khan dikhi ase, etu morung ase, moikhan laga morung. Juntu Zangkham busti te ekta morung thakishe, etu laga video opor te moi jua kali ekdom thunder and storm ahi kena thakishe. Sunday din jua kali 15 September ena te Zangkham busti te thunderstorm, pani giri kena aro lightning mari kena ekdom bia para hawa pani enika ahi thakishe. Etu la opor te lightning ahi kena etu la morung, etu moi juntu etia moi punji kena ase, etu la morung te lightning ekdom bia para ahi kena ase. Etu apni khan ke dikhai dibo karne short te etu video apni khan ke banai di ase. Apni khan skip nokuri na last tak sai dibi morom para, aro notun ase koile toh please morom para like, subscribe aro share bi kuri dibi koina apni khan ke first etu janai di ase. To etia moikhan spot jaga te lightning aha tu kineka ahishe, etu kot jaga te ki saman khan bia kurishe, etu apni khan ke short para enika dikhai dibo. To etia moi logote ahibi, apni khan bi sab sabo. Sabi de, moi dikhai dibo apni khan ke. Etu ase moikhan la morung. Dikhi ase, apni khan dikhi pai ase, sabi tu. Etu jaga tu sabi tu. Lightning yate ahi kena etu tokta khan bi sob bhangai di ase, dikhi ase? Etu dikha tu. Sabi tu, aro etu mati bi kunba manu para etu pharoa khan ki khan para khunda nisna enika pura ulai kena ase. Yate bi sabo apni khan. Dikhi ase etu. Etu mati tu etu manu para kiba kura laga nohoi de. Pharoa para manu para khundi dia nisna pura ulai dise etu jaga tu. Sai kena sabi tu etu kunba khan ahi kena etia etu ke sabole ahi kena uthai dia hobo etu tu. Etia sabi opor te bi moi dikhai di ase apni khan ke. Sabi etu tokta phelai dise. Dikhi se? Tokta dikhi ase na? Etu phelai dia ase. Aru etu opor te sabi tu enika. Etia moi under te jai kena apni khan ke dikhai sabo. Under te bi ki ki bia hoise etu dikha nai etia tak. Rukhibi, rukhibi, etu jaga te bi olop daki ase sabi tu. Etu dikhi ase, etu dikhi ase, etu tokta. Etu pura bit toh, etu ke mari kena sabi tu, guli para mara nisna, ki khan para mara nisna, sob bia kuri dise etu tokta bi. Dikhi se? Etu, to etia under te jai kena sabo de, under te jai kena sabo ki yate bi ki laga problem hobo sabo. Ai sabi, sabi. Apni khan dikhi ase na nai etu sabi tu? Etu tokta dikhi ase etu. Etu tokta tu pura etu post ase etu. Wall laga post na. Etu wall laga post bi sob utu first jaga para yate tak bhangai di kena ase sabi. Dikhi ase? To etu tu hoile kunba manu khan ahi kena etu bhanga bhangi laga etu jabra khan jama kura laga ase etu toh. Dikhi ase? To moi apni khan ke enika dikhai di ase. To etu phale bi moi round kurina sai sabo. Aro bia hua laga jaga ase na nai koina. Alag jaga te toh eku nai. Ekdom shock toh moi asurit kha toh enika ase. Etu roof toh sabi toh, opor te roof. Etu khan toh chinta chinta, etu toh purana ghor para chinta hua laga ase de. Etu toh jua kali laga daki toh nohoi etu toh. Hoile bi moi asurit kha toh etu tina toh chinta kura nai aro under te kinika ahibole parise na. Etu moi ekdom asurit khai ase. Apni khan kunba khan jani thakise koile toh etu morom para etu apni khan comment section te koi dibo pare de. To etu next jaga te sai sabo etia. To koa nisna alag jaga te toh aro daki saki toh nai. To moi etu la opor te apni khan ke short para olop koi dibole mon jua toh, sabi, ajikali thunder and storms bishi ahi kena ase, especially Nagaland te. Na, ketia pani giribo, storms khan bishi dangor dangor para ahe aro lightning ahe. Lightning ahi kena tu kunba mohan huna, ketiaba huni thake manu la opor te bi ahe koi, aro saman khan biya kore, ghas sas, ghor khan ke ahe, eneka bi ahi thake. To apni khan, specially moi jana tak to etu current para bishi tani niki moi hisab te, moi eneka bhabna kuri ase. Apni khan bi kina bhabna kuri ase, etu apni khan koi dibo paribo. Jua kali aro bosti, etu bi bosti major te he ekjun manu, tai tu etu thunder and storm mara time ke tu tai tu phone chui thakise koise, internet on kuri na. To etu achanak te ketia lightning aha time te tai laga hat para tu etu cell phone tu najani na, tai niju tak bi najani na etu bi phelai di na ena thakise koise. Etu para moi hisab ke, thunder and storm thaka time ke tu, pani bishi biya para gira time ke tu, lightning aha time ke tu moikhan light khan te bi hoshiar kuribo lagibo. Aro mobile cell phone khan nuthuribo lage moikhan sob na. Etu khan tu flight mode te rakhibo lage. Moi jana tak tu apni khan bi bishi jani thakibo, hoile bi moi jana laga koa ase apni khan ke. To, aro ekta khobor, opor te bi ekjon manu la ghor te enika ahi kena ase koise. To etu jaga te to moi punchibole para nai, which means, puncha to punchise tate, hoile bi camera apni khan osor te etu to loi kena ahibole para nai, kile etu malik khan para mana kurise, enika camera te nolobi koa para. To etu to morung ase, morung laga to moi free para apni khan ke age te first para last tak dikhai dise. Etu lightning aha to kineka saman khan biya kuri ase, etu apni khan ke dikhai di ase. To aji la video to hoile imane hobo. Apni khan sob ke bishi thanks last tak sai dia karne. To morom para subscribe kuri dibi, notun ase koile, aro like, comment, share eneka bi kuri dibi koina moi aji la video to iman take banai ase. So, bye bye. Thank you all.